Атӑл батальонра ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакан ентешсем патне кӗҫех гуманитари пулӑшӑвӗпе пӗрле Нива автомашина ҫитӗ. Хӑйӗн транспортне Ҫӗмӗрле каччи Иван Павлов парнелес тенӗ. Унӑн шухӑшӗпе, вӑл ятарлӑ операцие хутшӑнакансене куҫса ҫӳреме ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Республикӑра ҫар валли гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарма тытӑнсан Иван Павлов ҫак ӗҫе малтанхи кунсенченех хастар хутшӑннӑ. Вӑл Чӑваш Енри добровольцсемпе ҫыхӑну тытма пуҫланӑ. Апат-ҫимӗҫ, тумтир, тӗрлӗ ҫар хатӗрӗ туянма пӗрре мар укҫа уйӑрнӑ. Хамӑр салтаксем патне ҫитсе килнӗ волонтерсенчен Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлакансене куҫса ҫӳреме техника кирлине пӗлнӗ Иван. Ҫавӑн хыҫҫӑн пӗр иккӗленсе тӑмасӑрах ҫапӑҫу хирне хӑйӗн хӑватлӑ машинине ӑсатма шухӑш тытнӑ. Унччен автомобиле хирти майсенче ӗҫлеме хатӗрленӗ. Пӗренте телевизорпа пӑхса пирӗн ачасем мӗнле унта ҫӳреҫҫӗ, Пылчӑкра, йывӑр условисенче. Ҫавӑнпа та шутларӑм та унта ҫак машина ытларах кирлӗ пулать тесе. Машина хатӗрлерӗмӗр, сӑрларӑмӑр специально краскӑпа ӗнтӗ. Резина улӑштартӑмӑр, ходовойсене турӑмӑр, чтобы пылчӑкра кӗрсе ан ларччӑр тесе. Техникӑна ҫар валли хатӗрлеме автомастерскойӗнче ӗҫлекенсем те хаваспах килӗшнӗ. Тӳлевсӗрех юсанӑ тата сӑрланӑ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ хатӗр турттарма машин тӑрне багажник вырнаҫтарнӑ, хушма ҫутӑ лартса панӑ. Унтан автомобиле салтаксене пулӑшакан хастарсен ушкӑнне ҫитернӗ. Ҫак пирӗн машина пирӗн ачасене пулӑшасса шанса тӑратпӑр. Хӑвӑртрах куҫса ҫӳремелле, пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫма, хӑйсен япалисене ан ҫухатса хӑварччӑр, машинӑна хурса пӗрле илсе ҫӳреччӗр. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, ку пӗр юлашки машина пулмасть. Чӑваш Республики халӑхӗ ыттисем те пулӑшасса шансах тӑратпӑр. Машина волонтерсем ҫывӑх вӑхӑтра леҫме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей сенаторӗ Николай Владимиров хӑй ҫине илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.